Такое множество людей собралось на торжество, и я тоже хочу присоединиться и сказать свое слово. Arzumat degen akımın altın jaq jestangda Tayadar toğum turganda aytamın söstüңө taymanbay Akmaddi kambarında ataka mingbay tabında Kaçanda bolsa jırgaysың adardın жүрсүң janımdan Arzumat mendey ırçının ukkula sözün oy oboda Adam jokko teң bolgon Kerimbayday oy bodoba Başынан dölöt getpegen bardyk iştiň oy eptegen Keң peýildik jagынан Kerimbayga hiç kim jetpegen Silerge aytar sözüm бар менин çalkalay turgan oy Я хочу сказать всем, что при Керимбае мы блаженствуем и наслаждаемся и природой, и властью. Да продлятся его дни. Пусть живут в здравии и богатстве Керимбай и все его братья. Арзымат! Арзымат, Қолымда қомсым жоқ. я забыл комус. Одолжи мне свой. Қандай күйленді екен, көріп берейін. Я послушаю, как он настроен. Бекті бір көрсең мақтайсың, бекер ішкен аш үшін бегін Арзымат, ты спел про сытость, ты спел про богатство, ты спел, как хорошо тебе живется при бае, но главного ты не спел. Қарапты көрсең қаптайсың, қандай қанбай үйінді, жүргеніңді айтып ырдадың, қошаматқа қой сойғы, гүлгеніңді айтып ырдадың, би болуштың астында, білгеніңді айтып ырдадың, қазы менен қартаға, тойғаныңды айтып ырдадың, қандай қанбай ырчысың, арзымат болғаныңды айтып ырдадың. Акбаттыйқан алдамчы, бұл атақан Миңбай жалғанчы. Еген берді бақтияр елжегенген ой жардамчы. Қол құрадың ой беш қаман мұрын құдай чапмақа. Құроудығы қой тұрмақ, қорғол берді жетатандың ташпараңға батпаған. Чапталап жеп жүріп, бұқарадан айрылған, ұшылы Рысқұл бектің беш жаманы. Керимбай, нет пощады от вашего рода беднякам. Нет пощады ни старикам, ни детям. Вы, 5 баев, 5 братьев, как 5 кабанов, грабите, беспощадно разоряете беспомощных. Если мои слова тебе не нравятся, можешь разорить мой аил. Но это меня не остановит, и я все равно скажу правду. Вы, 5 братьев, как 5 кабанов. Утырмақты беш қанқор өлтірсөңдің ой жалынбайым. Екі келбейм жаралып өлген соң қайта табылбайым. Күнде жейсің айыптап, күнде жұрттың бар. Заткнись. Я тебе вырву твой язык. Я тебе покажу 5 кабанов. Когда тебе горло перережут, как коню твоему. Ты у меня по-другому запоешь, собачий сын. Опомнись, глупец.
Разве к лицу такое будущему Болушу? Разве после этого люди выберут тебя? Глупец. Так ты не сможешь людьми управлять, сынок. Не зря говорят, можно отрубить голову, но не язык. Оставь его, пусть поет. Спасибо тебе за откровенные слова. Если хочешь, оставайся с нами. Будь гостем. Если не хочешь, дело твое. Умный волк никогда не нападает на отару днем.